Hoy fuimos fuego. La llama de nuestras vidas brilló fuertemente, celebrando el seguir sintiendo, el poder reunirnos y juntos abrazar lo que hoy nos hace sentir vivos. Somos cada uno una chispa, que a pesar de las adversidades, permanece encendida. Celebramos una fogata por la vida en nuestra sede campestre Las Palmas. Los esperamos para juntos seguir abrazando la vida.